Governu fó tempu fulan neen ba kompañia lokál ne'ebé toma konta ba projetu reabilitasaun estrada suku Liurai atu finaliza obra ne'e. Iha kuarta semana ne'e, ekipa tékniku Ministériu Obras Públikas hamutuk ho Vise-Ministru Infraestrutura halo observasaun ba projetu estrada ne'ebé toma konta husi kompañia lokál balun iha suku Liurai, postu administrativu Aileu, munisípiu Aileu, ho distánsia kilómetru 5. Projetu ne'e hahú iha tinan 2022, ho orsamentu tokon haat, maibé to'o agora seidauk finaliza. Relasiona ho situasaun ne'e, Vise-Ministru ba Infraestrutura bolu diretór kompañia hodi fó ultimatum ho tempu fulan neen atu finaliza projetu ne'e. Ha'u dehan tiha ona ohin ne'ebá katak nia tenke halo hotu iha fulan neen nia laran. Nia la hotu, hanesan tiha ko'alia ne'e. Ne'e nia labele kaer, nia sei la kaer projetu iha Timor laran. Nia sei la kaer. Kuandu ami sei ukun nia la kaer. Karik aban-bainrua partidu ka ema seluk maka ukun ona, maka nia bele kaer karik. Ne'ebé ha'u-nia tiu lalika nervozu di'ak hela, ita-nia hirus mós loos, tanba kleur ona, ha'u mós kleur tiha ona, la entrega, la entrega. Inan-aman sira kontente kuandu projetu tama iha nia aldeia, kontente. Ai, sorte ona, ita-nia dalan ema atu halo. Mas halo ba tinan, ba tinan, tinan, ba tinan, mak hanesan ne'e. Tanba ne'e maka foin daudaun kuandu ami enkontru, ita-nia Primeiru-Ministru hatete dehan Obras Públikas haree direta projetu kleur ona mak osan mak nafatin hela, nafatin hela, nafatin hela ne'e, imi selu ba ema servisu ka lae. Imi bá haree to'ok, ó sira halo ka lae. Tanba ne'e maka tim boot ida-ne'e, tim ne'e langsung uitoan. Besik 40, ami mai iha ne'e tim, maibé ami hanesan membru governu, kontinua. Uluk governu ida uluk maka halo planu i fó kontratu ba kompañia diretór Salvador, kompañia Rado, eh? Rako. Rako, maka manán, mas Rako osan la iha ne'e? Ami mai, sira asina kontratu hotu ona. Iha fatin hanesan, autoridade lokál suku Liurai mós lamenta tebes ho obra ne'e, tanba tinan tolu ona maibé kompañia seidauk finaliza. Maibé fatuk besik la iha impedimentu. Halo saluran la iha impedimentu. Hakarak halo dezenvolvimentu hotu-hotu kontribui. La'ós atu hetan di'ak de'it hotu-hotu haklarak ba Estadu, maibé nu'udar sidadaun kontribui. Mas kursu aldeia fatuk besik nunka iha intervén. Ne'e nunka sobu to'o sira ka nunka sobu kafé ida. Mas hosi kompañia ne'e mak servisu ne'e hanesan halimar fali. Selama sira kaer projetu mai aldeia fatuk besik entre kompañia nunka enkontru ho autoridade lokál. Tanba hetan tender ona, ami sarani, oan sarani, iha laran ona be mai halo de'it. Mas falla ne'e mak hanesan ne'e. Husik ba liu ida. Ne'e hola ruma osan la iha. Mai fa'an tutan, fa'an tutan. Depois mai iha kraik ne'e halo ha'u-nia komunidade mak sai vítima. Osan debe hela fatuk ne'e to'o agora seidauk selu. Ne'e realidade, ha'u hatene muito bem. Ne'ebé, señór Salvador ne'e, lalika bosok kintu kandu, argumentu kintu kandu. Ne'e ka? Ne'e sei fali lai. Prezidente ki'ik. Prezidente boot ne'e mak iha ita-nia klaran. Prezidente ki'ik ne'e mak ne'e. Eleitu mai husi povu. Ha'u la'ós hatudu malu de'it hanesan be diretór ka ministru ne'e lae. Povu forma mate an, kesi kabun mak hili. Aldeia fatuk besik ne'e sai vítima. Tinan 24, veteranus rezisténsia mai subar, to'o agora, ahi mós seidauk tama, área mak hanesan ne'e hela. Maibé kompañia ida tama karik, halo dezenvolvimentu ne'e ho fuan ne'e. Tuir observasaun GMN, maski kondisaun estrada iha área ne'e balun kompañia hadi'a ona, maibé balun seidauk hodi difikulta movimentu transporte públiku iha tempu udan, tanba rai monu no tahu dodok. Abraão Amaral, GMN.